Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan bab pada pembagian yang kedua. Saya baca dulu maknanya, kemudian saya terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Walal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid dharaini amin. Wasani utawi kang nomor loro. Wasani utawi kang nomor loro minal asyai saking pira-pira suwiji-wiji. Iku bai'u syai'in adol ing suwiji-wiji. Iku bai'u syai'in adol ing suwiji-wiji sifate syai' mausufin kang den sifati apa syai'. Mausufin kang den sifati apa syai' fi zimmati ing dalam tanggungan. Fi zimmati ing dalam tanggungan. Wa yusamma lan den arani. Wa yusamma lan den arani apa hadza ikilah bek mausuf fi zimmah bisalami kelawan akad salam. Bisalami kelawan akad salam. Fajaizun mongko utawi hadza iku kang wenang. Fajaizun mongko utawi hadza iku kang wenang idza ujidat ing dalem nalikane den temu. Idza ujidat ing dalem nalikane den temu fi ing dalem hadzal ba. Fi ing dalem hadzal ba apa sifatu sifat. Apa sifatu sifat alama ing atase perkara. Alama ing atase perkara silaima wusifa kang den sifati apa hadzal ba. Wusifa kang den sifati apa hadzal ba bi kelawan ma min sifatis salami bayani saking pira-pira sifati akad salam. Min sifatis salami bayani saking pira-pira sifati akad salam al-atiyati kang bakal teko apa sifat. Al-atiyati kang bakal teko apa sifat fi fasli salami ing dalem fasal kang mertelaaken akad salam. Fi fasli salami ing dalem fasal kang mertelaaken akad salam. Wasalisu utawi kang nomor 3. Wasalisu utawi kang nomor 3 iku bayu ainin adol ing kahanan. Iku bayu ainin adol ing kahanan ghaibatin kang ghaib apa ain. Ghaibatin kang ghaib apa ain lam tusyahad kang ora den tingali apa ain. Lam tusyahad kang ora den tingali apa ainil muta'aqidaini keduwe wong kang akad loro. Lil muta'aqidaini keduwe wong kang akad loro. Fala ya juzu mongko ora wenang. Fala ya juzu mongko ora wenang apa bai'uha adol ing ain. Fala ya juzu mongko ora wenang apa bai'uha adol ing ain. Wal muradu utawi kang den karepaken. Wal muradu utawi kang den karepaken bil jawazi kelawan dawu jawaz. Fi hadhi thalathati ing dalam ikilah perkara telu. Fi hadhi thalathati ing dalam ikilah perkara telu iku asyihatus sah. Iku asyihatus sah. Wa qad yushiru lan terkadang awe weruh. Wa qad yushiru lan terkadang awe weruh apa qaulu dawu iki musannaf. Lam tusyahad nyatane dawu lam tusyahad. Bi anha kelawan sak temene ain. Bi anha kelawan sak temene ain iku in syuhidat lamun den tingali apa ain. Iku in syuhidat lamun den tingali apa ain summa ghabat nulisirna apa ain. Summa ghabat nulisirna apa ain indal aqdi ing dalem nalikane akad. Indal aqdi ing dalem nalikane akad. Annahu ing sak temene akad. Iku ya juzu wenang apa akad. Lakin mahallu hadza tetapi ni utawi panggonan ikilah jawas. Lakin mahallu hadza tetapi ni utawi panggonan ikilah jawas iku fi ainin ing dalem kahanan. Iku fi ainin ing dalem kahanan la tataghayyaru kang ora owah apa ain. La tataghayyaru kang ora owah apa ain ghaliban ing dalem kaprae. Ghaliban ing dalem kaprae fil muddati ing dalem mangsa. Fil muddati ing dalem mangsa sifati muddah al mutakhallilati kang nyela-nyelani apa muddah. Al mutakhallilati kang nyela-nyelani apa muddah bainar ru'yati ing dalem antarane ningali. Bainar ru'yati ing dalem antarane ningali wasyira'i lan tuku. Wasyira'i lan tuku. Wa yasihu lan sah. Wa yasihu lan sah apa bai'u kulli tahirin adol saben-saben perkara kang suci. Apa bai'u kulli tahirin adol saben-saben perkara kang suci. Sifat tahir muntafain kang kena dan alap manfaat. Muntafain kang kena dan alap manfaat apa bi tahir. Apa bi tahir mamlukin kang den miliki. Mamlukin kang den miliki. Wasarra halang mertelaaken.
Wasorohalan mertelakan sapa al-musannifu kiya musannaf. Wasorohalan mertelakan sapa al-musannifu kiya musannaf bi mafhumi hadzal asya'i kelawan makna kang den faham sange ikilah perkara. Bi mafhumi hadzal asya'i kelawan makna kang den faham sanging ikilah pira-pira perkara fi qauli ing dalam dawuh kiya musannaf. Fi qauli ing dalam dawuh kiya musannaf wala yasihu nyatane dawuh wala yasihu lan ora sah. Wala yasulan rasa apa baik wainin adol ing kahanan. Apa baik wainin adol ing kahanan najisatin kang najis apa ain. Wala mutanajjisatin lan ora barang kang kena najis. Lan ora barang kang kena najis ka homrin kaya homer. Ka homrin kaya homer wadunin lan lengo. Wadunin lan lengo mutanajjisin kang kena najis apa dunin. Wa nahwi lan sepadane dunin. Wa nahwi lan sepadane dunin mimma bayani saking perkara. Mimma bayani saking perkara silaima la yumkinu kang ora kongang apa tadhiru nyuciaken ing ma wala bai umalan ora wenang adol perkara silaima la manfaata kang ora ana manfaati kumujud fi ing dalem ma ka akrobin kaya kala jengking wanamlin lan semut wasabuin lan satu galak atau hewan buas la yang fa'u kang ora manfaat apa sabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Menjelaskan tentang akad ba' yang nomor 2 adalah ba' mausuf bidzimmah, bai'u syai'in mausufin bidzimmah, menjual sesuatu yang disifati di dalam tanggungan. Atau nama lainnya juga dinamakan dengan akad salam, akad pesan. Ya, meskipun ada perbedaan sedikit antara ba' mausuf bidzimmah dengan ba' salam, tapi kronologinya ceritanya hampir sama. Contoh, saya mau pesan baju warna biru, mereknya Larusso seandainya, ukuran M, ya. Itu namanya bai'u syai'in mausufin fi dhimmah, menjual sesuatu yang disifati dalam tanggungan si penjual. Ya. Jadi pesan ke toko, di barangnya nggak ada, saya pesan mungkin kapan adanya, seminggu lagi ya. Merek ini, warnanya ini, ukurannya ini, harganya sekian. Itu namanya ba' mausuf fi dhimmah. Maka hukumnya jaiz ketika memenuhi syarat-syarat yang telah ditentukan. Dan juga ketika sifatnya itu memang sesuai dengan apa yang disifati. Dari sifat-sifat salam yang akan datang dalam fasal menjelaskan tentang salam. Urusan sifat-sifatnya nanti di bab salam ada bab tersendiri, bab tentang akad pesan. Ya. Tapi yang perlu digarisbawahi dalam ba' mausuf fi dhimmah itu ra'sul mal, harganya harus dibayar di muka. Ya. Itu yang harus digarisbawahi dalam akad ba' mausuf fi dhimmah. Atau kalau sekarang ya PO, pre-order itu kan sama. Ya, atau pesan itu namanya ba' mausuf fi dhimmah atau salam. Kemudian pembagian yang nomor 3 atau yang terakhir dari akad ba' adalah menjual benda yang ghaib, yang belum pernah disaksikan. Bai'u ainin ghaibatin lam tusyahad, menjual sesuatu yang tidak tahu bentuknya seperti apa, barangnya seperti apa, bagi si penjual maupun bagi si pembeli, maka hukum jual belinya tidak boleh, tidak sah. Karena pilihannya cuma 2 yang diperbolehkan. Kalau nggak baik muayyan, barangnya sudah jelas, sudah tahu, antara pihak penjual dan pembeli sudah tahu, atau ada sifat-sifat yang khusus yang membedakan antara yang dibeli dengan yang lain. Mereknya khusus, warnanya khusus, ukurannya khusus, harganya khusus, maka bisa meskipun belum pernah dilihat. Tapi kalau pokok tuku iki tidak dijelaskan sifat-sifatnya, menjual sesuatu yang ghaib, yang belum pernah disaksikan, maka hukumnya tidak sah. Yang dimaksud dengan la yajuzu di sini adalah tidak sah. Dan Kiai Musannaf mengisyaratkan dengan daul lam itu syahad bahwasanya ketika benda itu sudah pernah disaksikan, kemudian bendanya tidak ada ketika akad, maka hukumnya boleh. Contoh, saya dengan jenengan, saya pembeli, jenengan penjual.
Jangan jual sepeda motor merek Beat tahun 2020 seandainya. Saya dulu pernah lihat barangnya. Seminggu yang lalu sudah saya lihat barangnya. Kemudian sekarang nggak ada. Ketika akad barangnya nggak ada, masih di rumah atau masih di mana dipinjam teman mungkin. Maka itu hukumnya boleh. Yang penting pihak si pembeli sudah pernah melihat barang tersebut. Meskipun pada waktu akad masih goib, berarti fidhimah, tanggungannya si penjual untuk memberikan pada si pembeli dalam waktu yang telah. Ya wes, nanti 2 hari lagi dikasihkan sepeda motor Beat warna putih seandainya tahun 2019 atau 2020. Maka boleh. Walakin mahallu hadza fi ainin la tatagayyaru ghaliban fil muddati al mutakhallilati baina ru'yah wasyira. Ya. Boleh di sini pada benda-benda yang tidak berubah secara ghalib dalam masa antara melihat dan membeli. Contoh melihatnya seminggu yang lalu. Dalam waktu 1 minggu sepeda motor Beat tahun 2020 atau 2019 tadi tidak mungkin berubah. Pasti bendanya sama. Kecuali ada kecelakaan ya, faktor eksternal itu. Beda lagi kalau roti atau minuman yang cepat basi atau nasi ayam, nasi masakan Padang seandainya. Seminggu yang lalu kamu lihat, sekarang sudah basi, tidak boleh untuk diakad baik ketika goib. Tapi kalau barangnya tetap, seperti sepeda motor, HP, laptop, barang-barang yang dalam waktu beberapa minggu itu tidak berubah, maka hukumnya boleh ketika barangnya ketika akad goib. Yang penting sudah pernah dilihat, itu namanya bai' muayyan. Wa yasihu bai'u kulli thairin muntafa'in bihi mamlukin. Sah menjual setiap perkara yang suci, bisa dimanfaatkan dan dimiliki. Ya. Kiai Musadzab menjelaskan daunnya perbandingannya, muqabalahnya, maka tidak sah menjual benda yang najis. Contoh menjual homer, tak sah karena najis. Menjual anjing tidak sah karena najis. Menjual pupuk yang terbuat dari kotoran sapi tidak sah karena najis. Loh, bagaimana? Sekarang banyak jual beli pupuk. Ada namanya akad naqluliyat. Ya, ada akad namanya naqluliyat. Itu bisa digunakan ketika jual beli pupuk, ya. Ataupun sesuatu yang mutanajis. Mutanajis itu bedanya najis sama mutanajis apa? Kalau najis itu memang dari bendanya najis. Contohnya kencing itu najis. Homer itu najis. Kalau mutanajis, perkara yang asalnya suci terus kemudian kena najis. Contoh, di sini ada minyak. Minyak suci aslinya, hakikatul amrinya suci. Tapi ketika kena kotoran kencing ataupun ketika kemasukan bangkai tikus, maka berubah menjadi najis. Namanya mutanajis. Ya. Kalau najis itu memang bendanya najis seperti anjing, kencing, goit, itu semuanya najis. Dia apa-apakan, diolah bagaimanapun mesti najis. Kalau mutanajis, ada yang bisa dibersihkan menjadi suci, ada yang tidak bisa seperti minyak ini, lengo ini, duhnen ini. Gak mungkin dibersihkan. Gak mungkin disucikan karena ma'e. Ya. Dan juga tidak boleh menjual sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Contoh kalajengking, ketika tidak ada manfaatnya, nggak boleh dijual. Atau semut, ketika nggak ada manfaatnya, maka tidak boleh dijual. Begitu juga hewan buas yang tidak bermanfaat, tidak boleh untuk dijual. Faslun fi riba, wallahu a'lam bishawab. Mungkin kalau ada pertanyaan, bisa tulis di kolom komentar. Insya Allah, waktu yang akan datang, pengajian yang akan datang, akan saya jawab kalau saya tahu jawabannya. Kalau nggak tahu ya nanti PR saya cari lagi di kitab-kitab yang mu'tabaroh. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.